Croeso i sesiwn gyntaf cyfres y Beibl, Profwch Stori Well. Dyna teitl y gyfres i ni'n mynd i fod yn mynd trwyddo fe gyda'n gilydd dros yr wythnosau nesaf. Nawr, pan o'n i yn yr ysgol gynradd, oedd disgwyl i ni ddarllen stori neu llyfr bach bob wythnos. Oedden ni'n cael llyfr, chybod, Sally Mali neu rhywbeth, a wedyn pan ni bach yn hŷn, Rala Rwdins ac yn y blaen, i fynd adre gyda ni, a wedyn oedd disgwyl bydden ni yn darllen y stori yna yn ystod yr wythnos. A wedyn oedd yr athrawes, Mrs Thomas, yn rhoi taflen i ni fel gwaith catre. A'r unig beth oedd ar y daflen yma oedd 4 bocs. Un bocs le o'n i fod rhoi enwau y cymeriadau i lawr, a wedyn un bocs yn dweud be oedd yn digwydd ar y dechrau, bocs beth yn digwydd yn y canol, a bocs beth yn digwydd ar y diwedd. A hwnna oedd y fformat o'n i'n dilyn pob wythnos. Be sut oedd y stori yn dechrau, beth oedd yn y canol, a sut oedd y stori yn gorffen. A dyna yw patrwm pob stori dda, yndyfe? Dechrau, canol a diwedd. Ond wedyn, fi'n cofio pan o'n i bach yn hŷn wedyn, falle pan o'n i yn fy arddegau, dechrau gwylio dramâu teledu ac yn y blaen, a oedd hwn cyn Netflix, so chybod, oedd rhaid i chi watcho fo am 9 o'r gloch nos Sul, neu pryd bynnag oedd e ymlaen. Ac oedd rhaid chi aros wythnos gyfan cyn gwylio'r instalment nesaf pryd hynny. Ond beth bynnag, a dwi'n cofio yn y cyfnod yna, oedd e'n eitha ffasiynol i gael diwedd trist i ddramâu a stories. A o'n i jyst ddim yn gallu copo gyda hwnna. Chybod, i fi, holl bwynt stori yw cael stori sy'n gorffen yn obeithiol. Ond o'n i'n gallu copio efo y stories trist yn well na'r dramâu oedd jyst yn gorffen yn hollol ben agored. Nes o'ch chi ddim yn gwybod sut oedd y stori'n gorffen o gwbl. Pan oedd hwnna yn digwydd, o'n i ddim yn gallu copio efo hynny o gwbl. A dwi'n meddwl bod e'n mynd nôl i'r syniad yma bod pob stori dda fod cael dechrau, canol a diwedd, a bod y diwedd yna fod yn ddiwedd gobeithiol. A dwi'n meddwl, tasen ni gyd yn onest, bod ni gyd, heblaw falle am y cynics mwyaf sydd yma, wedi enweirio i fod eisiau chwilio am stori fel yna. Stori sydd â canol, sydd â dechrau, canol a diwedd gobeithiol. A dwi'n meddwl bod na hiraeth naturiol ym mhob un ohono ni i fod yn rhan o ac i brofi stori yn dilyn y patrwm yna. A dwi'n meddwl fod yr hiraeth yna yn dod o'r ffaith yn bod ni wedi cael yn creu gan Dduw sydd yn dewis cyfathrebu efo ni drwy stori fawr. A dyna i ni'n mynd i fod yn gwneud gyda'n gilydd dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Sef mynd trwy y stori fawr yma gyda'n gilydd, dod i ddeall rhywbeth ynglyn â stori fawr Duw, a drwy hynna gwneud synnwyr o'n lle a'n stori ni yn hwnna. Nawr, un ffordd o ddeall y peth yw gweld fod y Beibl, sydd yn cynorthwyo ni brofi stori well nag unrhyw stori arall, bod e chydig bach fel rhoi sbectol ymlaen. Nawr, mi ydw i yn short-sighted iawn. Heb, dwi'n gwisgo contact lenses bore yma, ond heb sbectol neu contact lenses, dwi i bob pwrpas yn hollol ddall. Bydden ni methu darllen y geiriau yma sydd o mlaen ni, bydden ni methu wneud gwynebau ochr arall y stafell, a bydden ni'n sicr methu darllen number plates sy'n pasio fi ar y lôn. Ond wedyn, pan dwi'n rhoi y contact lenses mlaen yn y bore, neu pan dwi'n ystyn am y sbectol a rhoi yr prescription sunglasses cool yma sgennai mlaen pan dwi'n gyrru'r car, mae just perspective fi yn newid. Mae popeth oedd yn blur cynt nawr yn dod yn glir. Mae popeth oedd o'n i'n gweld falle yn wan cynt, nawr yn cael eu tynnu mewn i ffocws. A dwi yn meddwl fod y Beibl yn gweithio fel yna hefyd. Wrth i ni brofi pethau, wrth i ni fyw bywyd, mae gweld pethau trwy lens y Beibl fel petai yn helpu ni weld pethau am beth ydyn nhw, ac yn helpu ni weld pethau yn fwy clir. Meddyliwch am y peth fel hyn. Dydy credu yn y Beibl ddim yn golygu bod pethau drwg ddim yn digwydd i chi. Dych chi'n gwybod mae pethau anodd yn digwydd i bob un ohono ni. Ond mae gwisgo lens y Beibl yn helpu ni wneud synnwyr falle o'r pethau anodd a'r pethau drwg sydd dal yn digwydd yn y byd yma a dal yn digwydd yn ein bywydau ni. Mae pethau da yn digwydd i bob un ohono ni. A mae edrych ar y pethau da drwy lens y Beibl yn helpu ni weld fod yna Dduw da, fod yna Dduw yn bendithio o'n cwmpas ni. Hynny yw, mae'r Beibl yn gallu gweithio fel contact lenses neu fel sbectol yn helpu ni weld yn bywyd a'n byd o'n cwmpas wedi dynnu mewn i ffocws a gweld pethau am beth i nhw go iawn. A dyna byddwn ni yn gwneud gyda'n gilydd dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Ond bore yma, i ni jyst mynd i edrych ar y Beibl ei hun. A gofyn, wel, os ni'n mynd i fod yn dadbacio'r stori fawr yma, wel, beth yn union ydy y Beibl yma? Wel, fe ddywedodd yr athronydd Ffrengig Voltaire unwaith, "100 years from my death, the Bible will be a museum piece." Dyna wedodd Voltaire. Ond allai Voltaire ddim bod yn fwy anghywir. Er bod y Beibl wedi ei losgi a'i wahardd a'i wawdio yn fwy nag unrhyw lyfr arall, mae e'n parhau i fod y llyfr sy'n gwerthu fwyaf trwy y byd. Pan gafodd y cyfieithiad yma o'r Beibl, hwn yw'r cyfieithiad mwyaf diweddar sydd gyda ni'n Gymraeg, Beibl.net, pan gath hwn ei gyhoeddi yn 2015, nath e werthu allan cyn bod e hyd yn oed yn mynd i'r argraffwyr yn 2015. Mae rhaid y flwyddyn yna, mai dyma oedd y llyfr Cymraeg nath werthu fwyaf. Wedyn, mae modd wneud y ddadl, heblaw bod y Beibl gyda ni yn y Gymraeg, yna bydde'r Gymraeg ddim wedi dal ei thir cystal i gymharu â rhai ieithoedd lleiafrifol eraill. Gath ddim y Beibl wedi i gyfieithu mor gynnar i'w iaith nhw. Felly, y pwynt dwi'n trio wneud ydy, p'un ai ydych chi'n credu y Beibl neu beidio, dyma yw y llyfr mwyaf dylanwadol yn y byd, a hyd yn oed yn y Gymru fodern eitha seciwlar da ni'n byw ynddo fe, mae'r Beibl yn parhau i fod yn destun trafod, yn rhywbeth mae pobl yn credu, yn rhywbeth mae pobl yn reslo drosto fe. Mae e'n parhau i fod yn ganolog i ddiwylliant ac i wareiddiad. Ond beth yn union ydy'r Beibl? Wel, ystyr y gair Beibl ydy biblia. Mae'n dod o'r gair biblia, gair Groeg. A mae'r gair ysgrythur yn dod o'r gair scriptura, sy'n golygu ysgrythurau. Hynny yw, sylwch ar y plural fan hyn. Hynny yw, os ydych chi'n gollwng y jargon crefyddol, beth mae Beibl yn golygu, ydy casgliad neu llyfrgell o lyfrau. Hynny yw, lot o lyfrau. A dyna yw'r peth pwysig cyntaf i ni ddeall wrth ofyn beth ydy'r Beibl. Controversially, nid llyfr yw'r Beibl, ond yn hytrach casgliad o lot o lyfrau bach. Meddyliwch am y peth, tasech chi'n mynd mewn i siop lyfrau, neu tasech chi'n mynd mewn i lyfrgell, byddech chi'n ffeindio fod y llyfrau i gyd wedi cael eu trefnu yn ôl genre neu wedi cael eu trefnu yn gronolegol yn ôl trefn amser. A dyna mewn ffordd ydy'r Beibl. Mae'r Beibl yn gasgliad o lot o lyfrau gwahanol, yn perthyn i gyfnodau gwahanol ac yn perthyn i genres gwahanol. A gyda'i gilydd, trwy dros yr hanes yma'n defnyddio yr gwahanol mathau yma o lenyddiaeth, mae e'n adrodd stori fawr Duw a hefyd yn stori fawr ni. Felly mae'n bwysig i ni gofio fod y Beibl wedi cael ei ysgrifennu gan awduron gwahanol dros amser maith o amser. Ac oherwydd hynny, mae'n bwysig bod ni hefyd yn deall bod angen i ni ddehongli rhywfaint ar y Beibl er mwyn gweld be mae Duw yn gallu siarad mewn i'n bywydau a'n profiadau ni heddiw. A mae hwnna oherwydd fod gwahanol eiriau yn newid i ystyr o un oes i'r llall. Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio 'y mrawd i yn dod adre rhyw Nadolig, mae'n siŵr, o'r brifysgol. Ac gofyn i fi os o'n i wedi clywed sengl newydd rhyw fand, oherwydd bod e'n hollol sick. O'n i'n meddwl, sick? Wel, os yw e'n sick, pam bydde fi eisiau gwrando arno fe? Ond wrth gwrs, yn y cyfnod yna, dwi'm yn siŵr os ydyn nhw'n neud o hyd, yn y cyfnod yna, oedd i bobl ifanc, oedd sick yn golygu cool. Oeddech chi'n gwybod hynna? A mae'r stori yna jyst yn darlunio, yn dydi, sut mae ystyr gair yn gallu golygu rhywbeth gwahanol o oes i oes ac o ddiwylliant ac o genhedlaeth i genhedlaeth. Roi un enghraifft i chi o'r Beibl ei hun. Yn Rhufeiniaid 16, adnod 16, mae Paul yn dweud wrth y Cristnogion i annerch y naill a'r llall a chusan sanctaidd. Nawr, wrth gwrs, nid ystyr llythrennol hynna yw bod rhaid i Gristnogion ym mhob oes gyfarch i gilydd a cusan. Hynny yw, tasech chi wedi cyrraedd yma bore yma a mod i wrth y drws yn mynnu rhyw gofleidiad a rhyw gusan mawr gyda pawb ar y ffordd mewn, yna byddech chi'n meddwl bod fi wedi cael rhyw funny turn. Hynny yw, da ni ar y gorau fel Cymru syber yn rhoi rhyw nod bore da neu rhyw siglo llaw cadarn, chybod. Dyna sut da ni yn cyfarch yn gilydd. Ond wrth gwrs, mewn rhai diwylliannau, chi'n meddwl am y Ffrancwyr yn arbennig falle. Yna, wel, chi'n ddim yn unig chi'n cael cusan, chi'n cael 2 neu 3 cusan ar bob boch, yndyfe? Hynny yw, pwynt yr adnod yma gan Paul yw os yda ni o ddifri ynglyn â'n ffydd fel Cristnogion, mi fyddwn ni'n cyfarch yn cyd-Gristnogion fel tasen ni eisiau nhw wybod bod nhw'n werthfawr a bod ni yn eu caru nhw. Nawr, mi ydy ni jyst yn siglo llaw i ddangos hynny. Ond mae diwylliant eraill yn cyfarch drwy gusan. Hynny yw, y pwynt ydy, nid y sut mae'n digwydd sy'n bwysig yn yr adnod yna, ond yr egwyddor tu ôl iddo fe. A dyna pam, yn y cyfieithiad mwyaf diweddar sydd gyda ni yn y Gymraeg, mae'r adnod yna wedi cael ei gyfieithu mewn i cyfarchwch eich cyd-Gristnogion yn llawn cariad. Mae e jyst i dropio reference i cusanu. Ac mae di dropio reference i cusanu, nid achos bod e wedi cymryd rhywbeth i ffwrdd o'r Beibl, ond yn hytrach bod y cyfieithiad yna'n helpu ni ddeall y Beibl yn well o'r cyd-destun gwreiddiol er mwyn gweld be mae e'n dysgu i ni heddiw. So, wrth bod ni dros yr wythnosau nesaf mynd i fod yn edrych ar y Beibl, mae'n bwysig bod ni'n cadw mewn cof bod hwn yn lyfr sydd wedi cael ei sgwennu dros amser hir, genres gwahanol, ac felly bod rhaid i ni gyda help Duw i ddehongli fe er mwyn gweld be mae fe'n dysgu i ni heddiw. So gair pellach ynglyn â'r genres gwahanol sydd yn y Beibl. Nawr, mae'r Beibl wedi cael ei rannu mewn i lot o lyfrau gwahanol. Mae gyda chi rhai llyfrau hanes, rhai llyfrau barddonol, rhai llyfrau yn rhannu rheolau a deddfau, a rhai llythyrau, rhai llyfrau proffwydoliaethau, pob math o genres gwahanol yn y Beibl. Nawr, Mae rhaid i chi ddarllen genres gwahanol mewn ffordd wahanol er mwyn cael y gorau allan ohonyn nhw. So meddyliwch am y peth fel hyn nawr. Dychmygwch nawr bod eich car chi wedi torri lawr. A bod chi'n penderfynu, chybod, sa'i sa eisiau mynd i'r garej a gwario mhres i gyd fyna, dwi'n mynd i brynu llyfr i drwsio fe fy hun. So na ni, chi'n mynd i'r dre, chi'n mynd i'r siop lyfrau, a falle bod chi yn, falle bod eich gwraig neu'ch gŵr neu'ch ffrind yn meddwl, wel, mae siŵr o fod yn mynd i Halfords i brynu, chybod, Haynes Manual ynglyn â sut mae newid yr olew ar y car neu rhywbeth. Ond wedyn, chi'n dod nôl o'r dre, falle gyda hunangofiant Lewis Hamilton, sy'n yrrwr rasio gyda llaw i chi sydd ddim yn gwybod. Nawr, bod Lewis Hamilton, chymod, er bod yn siŵr bod e'n lyfr diddorol iawn ac yn sôn tipyn am geir ynddo fe, ond nid dyna'r genre oeddech chi angen troi ato fe ar gyfer y broblem oedd gyda chi ar y pryd, ynddo fe? Chymod, tasech chi'n agor chymod, bonet y car fyna, chymod, gyda hunangofiant Lewis Hamilton mewn un llaw a spanner yn y llaw arall, byddwch chi ddim yn mynd yn bell iawn. Neu meddyliwch nawr, tasech chi yn mynd ffwrdd ar eich gwyliau a bod chi eisiau mynd â llyfr gyda chi i ymlacio ac unwindio, a bod chi'n mynd ar gwyddoniadur Cymreig gyda chi yn hytrach na nofel, dweud. Hynny yw, mae yna genres gwahanol ar gyfer gwahanol bwrpasau. A dyna sut mae'r Beibl yn gweithio hefyd. Mae yna gwahanol lyfrau yn y Beibl ar gyfer pwrpasau gwahanol ac angen cael ei darllen mewn ffordd sydd yn llenyddol addas i'r genre yna. Ac weithiau, mae camddehongli y Beibl yn digwydd pan mae rhywun, chybod, yn darllen llyfr hanes fel tasa fe'n lyfr proffwydol, neu bod rhywun falle yn darllen llyfr proffwydol fel tasa fe'n hanes llythrennol. Hynny yw, mae'n bwysig bod ni'n darllen rhannau o'r Beibl mewn ffordd sy'n addas i'r genre a'r llenyddiaeth yna. Nawr, dwi wedi pwysleisio hyd yma mai casgliad o lyfrau gwahanol sy'n perthyn i gyfnodau gwahanol a genres gwahanol yw y Beibl. Ond, mae e hefyd yn un stori fawr. Mae yna linyn arian yn rhedeg trwy y cyfan. Mae yna blot, fel o'n i'n sôn ar y dechrau, le ni'n gallu adnabod dechrau, canol a diwedd gobeithiol iddo fe. Ydy, mae'r Beibl yn stori gymhleth ar adegau. Mae e'n ymddangos weithiau fel bod e'n gwrthweud i gilydd, a mae yna rannau ohono fe yn anodd weithiau i ni ddeall, derbyn a llyncu o bersbectif modern. Ond dwi'n meddwl bod y ffaith fod y Beibl, chybod, yn gymhleth, weithiau'n astrus a weithiau yn bigog o amgylch yr ymylon, bod hwnna mewn gwirionedd yn dangos bod e yn wir. Mae yna rhai pobl yn dweud mai fabrication gan yr eglwys dros y canrifoedd ydy'r Beibl. Wel, tase'r Beibl yn fabrication gan yr eglwys, yna bydden ni wedi, siŵr o fod, gadael rhai pethau allan, yn bydden ni? Bydden ni wedi wneud rhywfaint o dacluso a golygu fel bod e'n fwy palatable i bobl. Mae'r ffaith bod y Beibl weithiau fel rhyw anifail gwyllt, da ni ddim cweit siŵr beth i wneud ohono fe, mae hwnna'n, i fi, yn dangos bod e yn air byw, yn air gritty, yn air sydd yn llawn emosiwn a'r holl brofiadau dynol o'r profiadau mwyaf tywyll i'r profiadau pen mynydd. A mae'n dangos i fi mai dyma yn wir ydy stori fawr Duw i ni yn fwy na rhyw stori da ni wedi wneud fyny ynglyn â Duw. Ac felly, beth sydd yn gwneud y Beibl yn anhygoel yw bod e wedi cael ei sgwennu gan bobl dros amser hir, eto llais Duw sy'n gweithio trwyddo fe. Mae'r Beibl yn gwbl ddynol ar rywedd, ond hefyd yn gyfan gwbl o Dduw hefyd. Mae gyda chi y paradox yma sy'n gwneud e yn air byw i ni. Ac unwaith nes i glywed rhywun yn cymharu y Beibl i ryw raddau, mae'r gymhariaeth yn torri lawr yn y diwedd, ond cymharu y Beibl gyda Iesu ei hun. Yn yr un ffordd a mae Iesu yn gyfan gwbl Dduw ac yn gyfan gwbl ddyn, heb bod y ddau yn tynnu ffwrdd o'r llall, yna mae'r un peth yn gallu bod yn wir am y Beibl. Mae holl brofiadau ag ing y profiadau dynol yna, ond mae e hefyd yn air Duw, heb bod un yn tynnu ffwrdd o'r llall. Ac felly, dros yr wythnosau nesaf, byddwn ni yn mynd trwy y stori fawr yma. So, yn y sesiwn nesaf, byddwn ni'n edrych ar gwreiddiau ac yn gofyn beth yw ystyr bywyd. Yn y sesiwn yma, byddwn ni yn fframio y stori fawr. Bydd hwn yn sesiwn fydd yn helpu ni wneud synnwyr o beth sydd tu ôl popeth, gan gynnwys gofyn beth sydd wedi mynd yn anghywir, sut 'y ni'n gallu esbonio a gwneud synnwyr o'n bywydau a'r byd toredig da ni'n byw ynddo fe. Dyma fydd y sesiwn lle fyddwn ni'n edrych o ble da ni wedi dod a pam bod ni yma. Wedyn byddwn ni'n mynd mlaen i edrych ar Exodus a trafod sut fedrwn ni gael rhyddid. Yn y sesiwn yma byddwn ni'n gyfarfod rhai o gymeriadau yr Hen Destament, Abraham a Joseph a Moses, a gweld sut nath Duw achub pobl penodol mewn lle penodol, ond drwy hynny ddysgu rhywbeth i bobl ym mhob oes ynglyn â beth yw e i ddarganfod gwir ryddid. Byddwn ni'n mynd mlaen wedyn i sesiwn o'r enw Alltudiaeth. Yn y sesiwn yma, byddwn ni'n edrych ar y rhan o'r Hen Destament lle mae pobl Dduw yn cael eu tynnu ffwrdd o'u cartre ac yn cael eu dal fel caethweision mewn lle dieithr mewn gwlad bell. A byddwn ni yn gofyn, wel, mae yna rhywbeth fel 'na'n wir ynglyn â'n profiadau ni. Da ni weithiau, yn dydan, ch'bo, pan da ni'n mynd yn sâl, neu pan mae yna rhywbeth anodd neu annisgwyl yn digwydd. Mae'n teimlo fel bod ni'n cael yn rhwygo allan o'n cartref ac yn cael yn danfon i rywle pell i ffwrdd. Felly byddwn ni yn y sesiwn yna yn edrych sut y gallwn ni ffeindio heddwch pan mae stormydd bywyd yn taro ni. Wedyn, yn y sesiwn nesaf, byddwn ni yn cyrraedd y Testament Newydd. Dyma yw y sesiwn le byddwn ni yn gweld Iesu, Duw mewn person, yn camu o'r cysgod i ganol y llwyfan. Dyma lle byddwn ni'n clywed am ffordd oedd Iesu yn iachau, sut oedd Iesu yn atgyfodi, sut oedd Iesu yn codi a sefyll o blaid y gorthrymedig. A drwy hynna, i ni'n cael rhagflas o fwriadau Duw i ni ac i'r byd. Ac wrth gwrs, yn Iesu, i ni'n gweld yn fwyaf clir beth yw cariad. Hynny yw, Iesu yw cariad wedi ymgnawdoli, a byddwn ni'n edrych ar hynny yn y sesiwn yna. Wedyn, yn y chweched sesiwn, byddwn ni yn edrych ar yr ysbryd glân. Un o, ch'bo, bod Duw yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. A byddwn ni'n gweld fel rhan o'r sesiwn yna sut mae Duw trwy yr ysbryd yn rhoi bywyd newydd i ni a drwy hynny yn iachau perthnasau ac yn creu cymuned a dynoliaeth newydd ac yn gwahodd pawb i fod yn rhan o hynna. A wedyn yn olaf, yn y sesiwn olaf, byddwn ni'n edrych ar y gobaith yn y diwedd, lle mae ein cartref yn y pen draw. O'n i'n dweud ar y dechrau dwn bod pob stori dda efo canol, y dechrau, canol a diwedd, ond actually, mae'r stori Gristnogol mwy fel dechrau, canol a dechrau. A dyna lle fyddwn ni yn cyrraedd erbyn diwedd y gyfres. So jyst yn sydyn iawn i orffen y cyflwyniad yma bore yma. Da ni yn credu fel Cristnogion fod y Beibl yn stori dda. Da ni'n credu fod e'n stori werthfawr a da ni yn credu fod e yn stori wir. Ond mi ydyn ni yn mynd un cam ymhellach na hynny hefyd. Da ni yn credu bod hwn yn air Duw i ni. Hynny yw, da ni'n credu fod yna bobl wahanol dros amseroedd maith wedi sgwennu y Beibl yden, ond da ni yn credu mae'r ysbryd glân sydd wedi ysbrydoli y bobl yma i sgwennu ac i gyfnodi y Beibl. A falle bod hwn yn swndio yn far-fetched, ond dyma wrth gwrs ydy'r cam o ffydd sy'n rhaid i rywun wneud wrth ddechrau gadael i'r Beibl siarad gyda chi. Meddyliwch am y peth fel hyn. Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, wnaethon ni wneud gwaith yn adfer y capel yma le i ni yn cyfarfod bore yma ac yn recordio y neges yma. Nawr, mi oedd yna bensaer tu ôl y cyfan. A'r pensaer nath gynllunio yr holl waith, fe nath oruchwylio y gwaith, a fe ar y diwedd nath ddweud bod y gwaith wedi gorffen. Ond dwi ddim yn meddwl nath y pensaer actually godi morthwl na llif yn ystod yr holl flynyddoedd fuon ni yn neud gwaith yma. Ond eto, pan mae pobl yn gofyn i fi pwy nath y gwaith o sortio allan y capel i chi, enw'r pensaer fi'n rhoi iddyn nhw, chybod. A mae rhywbeth tebyg efo'r Beibl. Er fod y Beibl wedi cael ei sgwennu gan nifer o awduron gwahanol dros gyfnod maith, mae bodolaeth yr llinyn arian sy'n rhedeg trwyddo fe yn dangos fod yna ben saer tu ôl yr holl awduron dynol yma. Ac wrth gwrs dyna pam yn bod ni yn credu felly fod y Beibl yn air Duw. Mae 2 Timotheus, adnod, 2 Timotheus pennod 3, adnod 16 yn dweud, Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hynny i gyd. Mae'r gair Groeg gwreiddiol yn defnyddio gair sy'n debycach i bod Duw wedi sort of anadlu i anadl mewn i'r ysgrifau sanctaidd. Meddyliwch am y peth fel balŵn. Os chi'n dal balŵn fflat, mae i gyd yna, chi'n gwybod, ond mae e jyst yn ddi-siâp yn dydi. A wedyn chi'n chwythu balŵn lan, a wedyn mae'n cymryd i siâp wedyn. Wel, rhywbeth tebyg yw y gred paradocsaidd yma fod y Beibl wedi cael ei sgwennu gan bobl dros amser gwahanol, ond wedyn mae ysbryd ac anadl Duw sydd wedi rhoi y siâp a'r ystyr a'r gwerth a'r datguddiad i ni trwyddo fe. Ac felly, nid cwrs academaidd ydy cyfres y Beibl. So ydych chi wedi ymuno gyda ni bore yma neu yn gwylio ffilm o'r neges yma'n disgwyl cwrs academaidd, nid dyma sydd yma. Ond yn hytrach, beth sydd yma ydy cyfle, os ydy'n meddyliau a'n calonnau'n agor iddo fe, ydy cyfle i adael i'r Duw byw siarad efo ni allan o'i air. Nid cyfres sydd yma o'r rheidrwydd i helpu ni ddeall stori fawr y Beibl, ond yn hytrach beth sydd gyda ni ydy cwrs sy'n helpu ni brofi stori y Beibl drosto ni yn hunain. Felly, da ni jyst mynd i orffen y sesiwn gyntaf yma bore yma drwy weddi. So, gai wahodd pawb i blygu pen, a newn ni gyflwyno'n hunain i Dduw ar ddechrau y tymor. Annwyl Dad, i ni'n gofyn i ti agor yn calonnau a'n meddyliau ni i ddeall ac hefyd profi grym dy stori fawr di. A trwy hynna, i ni'n gofyn i ti helpu ni wneud synnwyr a rhoi cyfeiriad i stori yn bywydau ni. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti helpu ni wneud synnwyr o stormydd bywyd ac edrych tuag at y gobaith sydd yn carlamu ato ni allan o'r stori arbennig yma efo Iesu fel prif gymeriad. Le bynnag i ni ar daith bywyd heddiw, i ni'n gofyn i'r gyfres yma, le ni'n cael ein gwahodd i brofi stori well, fod yn gymorth ac yn garreg filltir i bob un ohono ni. Amen.